Sihlala sixolisela le ntwana. Mana akeva manje uRhadebe. Akeva. Jumamelani madoda. Mamelani ke madoda. Into kwenzeka. Mna ngiyayazi. Once ndadibana nala Mary Biscuit. Awukazi ngaphinde zihlangane. Andingeni apha. Okay but ndiyacela amantamsiyana masingene imani because in case like bamhlasele pha and ayikwazi uthetha liyasenza. Ayo kodwa insinzela wena. Inkhayela wena. Siyana uzondeka ndingene ndedwa. Fondini ngena wedwa phana uzawungena noRhadebe uzawuthetha. Uyindoda into iyo ina. Angene amantamsiyana. Ina fondini. Akuthini wena uzawungena. Ndikuthethelele kulukhaya khanda ukuthethelele. Andathethela lukhanya. 1 cup. Masambe. Tamsiyetsho ngicela mkhulu wami. Andimdelanga yena. Bandamazi uyabhatyaza lo mntu wasekhaya ligazi lami. Ndiyamazi usunqayela wena. Ndiyaxelela. Zaphinda futhi. Umnakwenu lo. Apha nzulungisiso yakho apha. Funeka umthembile awukwazi ungamthembi. Ngena naye akaqala uyenza lento. Ngena naye pha. Jaslyn. Zanilinda apha mna ndizungena bandana. Funa udibana noMary. Funa udibana noMary ngenani bafethu. Wena sunqala ngoku wena ngaphambili makhayeke bani kodwa ingena sesenzo yenza awuyangela kodini nathanda drama wena Rhadebe stop it siyamfuna yehla man uzowuthethelelwa wena apha uyafika uyazithoba pha awuthethi kakhulu siyolungisa umuntu abenewete kodwa nguye lo kuzokuncedwa yena apha abenepepe hayi man Waxolelwa kodini awumameli man ngivuyela hakalo zingekho enziya ndiyazi xolweni nqekuntoni xolweni ilungu yandaza lo madoda thethile qha 10 sena hayi kumfundisi uhleke kodini uyaziba uncumile ngomfundisi uyayazi lentwana lena iphantse lentwana asaxolelwa pha because isathetha ayixolisi umfundisi uphantse wayinquba kwanyanzeleka nqande pha yima uzamxelela bangabana umfundisi ngezandla athandazela ngazo abantu usafuna nophakamisa izandla abethe siyana ebeyibonisa lentwana umfundisi bayakhe mnani moyika umfundisi miyabo khapha imetha yobakame manje sesincokola kayithala ubane enga isuzo yazi mina bakulothwa siyalwa nyanyanya nehlobo lamakhongo sithelekise nomfundisi asuka ayimconga umfundisi sasihlambe izandla zami ngalentwana no madoda mani mna endikuvuyelayo into yokuba ningene apha naphinda naphuma yonke into isahlangene Mary lapha ke yena Mary andinaxesha likaMary kanganisokolisa uMary suhleka man suhleka unendlala ngizothetha apha ndihleli nje ndithethana nawe benguluks ngokuya ngoku ngoMary no b into ininzi nje kodini hayi licimba kodwa ngoku wena hlo into efana nalena nawe Damsiyana promise ayiphindi yenzeke nasoza ndiphinde ndiyoxolisela yena aphethe amasimba kodwa okusalayo ligazi lakho man eli kodwa hayi nawe man stop it man so don't stress Damsiyana ndathembisa hayi kamadoda ayazi iphindi yenzeke xana nisithi yonke into ihambe kakuhle ngolayini ithi loo nto ke ngoku uzawufuneke sifumane noba ngunonjanga madoda nonjanga hasitubekile yonke into unjanga wantoni umoshile nakwaBhi kwedini Ndobala wena kwaBhi siyaphinda siyoxolisa still manje phayela Facebook uphika sami Facebook ntoni kodini masambe wena just qala ngayi 160 ngisenza funeka sibe so umoshe kwaBhi kodini wamusha kwakanika ngizwa umoshe Okay. Akulungile yabona sister sibulala nje uba usimamele man bozi akunje egqitha lo hayi emoshile lena yasendlini but wena wanenhliziyo uyavawona sisiwami ihlo forgive and forget unayo Nkosi Rhadebe Nkosi amanzi sisibhine
okugqibela kanti wavala masisi wami ne ndiyacela next time ne kanti yenze into ungayithatheli inqala yabo because nje mna akazuphinde yenze suwenza kaloku urhatebe uthixo akafuni njalo bhuti wami get the bacon ethani bacon nam so mna ndiyabulela that niye nazithutha waza apha kwami because abe ndingekho right andifuni ukuxoka bhuti wami bendikhubekile bendikhubeke nyhani yazi kona amaphephe ngumntu orayight man ngumntu olantsikile entliziyweni ingaske qho umntu xa ukhubekise umntu wamvisa kabuhlungu uxolise ndiyabulela nyhani setsho stena ka ufuna mhlawumbi umntu oza kunceda yakhe email sisiyokhanyo nentoni into ofuna uvasela izitya zawuvasela if ufuna utshenda novasela kanye if one shoulder to cry on safika sisipere yavo okay nkosi mani sisipere mani madoda mani ingabe sisi mani sawubonana mani because ndiyabona ingathi ayatyatyadula ngoku la madoda lebe sizele into siyigqibile ngoku ya enkosi siqhelile okay ya sure bye sisi sambeni mfondini kutheni hamba msiyana wena hambena wena kwathini wena unqandile apha kuqala athi yinto kaloku siloku sekho wena missing person Khadi kutheni wondedlula mfondini ndilindele wena apha uyadlula wena ngoku uhambe njani mfondini kwamera so hayi ndabe kahle hlupha ngokoyelo mele ndibekela abasawuza njalo yabo but le nto ndifuna yona ndisoze ndiyenze le ndifuna yona khandi caphukisa nendibona apha epalini kanjani uxhonyeni nantsi ipost nami poster yantoni ifana igcwele missing kangxaki ilokishi yonke apha kuthiwa ulahlekile yambona ungxaki bona ungxaki ingcela imbela le yabakwamere isichaphothi ezi la le yakulo Mary ngathi ubrother wakhe ulahlekile foni ka unibuya nyuka sithatho songa because missing yakhe pa ulahlekile xa bekhona ireward yasayifumana umuntu omfumane engxakathi 1000 ndibona lona ndithi asithi kanti bifile hayi man rhatebe asibhubhe mna stop it man I don't like it awukwazi kaloku mfondini man unqwenelele omnye umntana uba makabhubhe mani hayi man rhadi okay mhlawumbi ndibeke rowo ne upastor unento enjengoba ungcwele kasithi kanti yaphila phila emazulwini rhatebe stop it man rhatebe mamela mfondini ndithi kuwe le ndlela uthetha ngayo akumelanga uba uthetha ngayo mani uyindoda into iyawukwazi uyinqwenele ngendoda uba mayife mani emthethelelo ngxaki andimthethelele amakaye kubaselasi bandadlala mani ntoni tani dadlala mani rhatebe mani into zodlala zibhalwe made in shine siyana masihambe bonini masikhangele le ndoda wakwenza imali 1000 1,000 rand yinyani mfondini yale ndoda 1000 rand ifani iriwali pa sizayifumana mfondini sizayifuna siyifumane noba izimele zibani